Hasteo kephek manwi chalaimani phallaimani no karwibo tabuk India ni fake currency rang rok tubulaimani, twlanglaimani koktwmarok kasai tongo hasteo kutung kutung. Koktwma wngkha kokti salni horo Chakmaghat ni simi no thangmani naka point o police rok malkhung checking khlai tongmani jorao I-20 khungsa malkhung Agartala ni thangwi tongmani naka point o naimwthangrok borokno kha chongwi bathak riwi malkhung checking khlai phuru borokni malkhungo manjago 75,000 India ni fake currency rang. Malkhung bisingo tongo khoroktham, borokni mung wngkha Molin Debbarma, Poribesh Debbarma, Onil Debbarma. Borokni kami wngkha Teliamura thanani bisingo khopjak Boiragi Depa o. Fake currency je borokni malkhungo rang manjakmani tabuk borokno romwi kok swngphrekjagwi tongo tei o patimungno twi police teibo saka borok o patimungno twi naichernai tei borokno kok swngphrekjagwi tongo. I-20 je malkhung romjakmani number wngkha TR01 BV 0792. নাকাতে আমরা যখন vehicle check করতেছে নাকা পার্টি, তখন একটা গাড়ি I-20 একটা গাড়ি আগরতলার দিকের থেকে যাইতে আসলো। তো গাড়িটা সন্দেহ হয়েছে, যখন সার্চ করছে, এখানে তিনটা লোক আছিল গাড়িতে, ড্রাইভার সহ, মলিন দেববর্মা, তারপরে আসলো পরিবেশ দেববর্মা, অনিল দেববর্মা। তাদের বাড়ি হলো বৈরাগী ডেপা, বৈরাগী ডেপা তেলিয়ামুড়া থানার আন্ডারে। তো তারার এখানে কিছু টাকা পাওয়া গেছে। টাকাগুলি আমরা দেখলাম, আপাতত দেখেই আমরা বুঝতে পারলাম এগুলি সব ফেক কারেন্সি। প্রায় 75,000 টাকা, যেটা Indian fake currency, তারার কাছে পাওয়া গেছে। তারারে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করতেছি এবং এই নিয়ে আমরা এটা তদন্ত করব, কেস রেজিস্টার করব। স্যার, গাড়ির নাম্বারটা কি? গাড়ির নাম্বারটা হলো TR01 BV 0792। কোন জায়গা থেকে যাইতেছে? গাড়িটা তেলিয়ামুড়ার দিকের থেকে আইতাছলো, আমরা নাকা অইয়াছিরা, আসাম আগরতলা রোডে মনুর দিকে যাইতাছলো।